Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hawˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ pon te taˍ ve awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, teˇ shawˉ le le a yehˇ te leh awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ shawˉ k'o teˇ law awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ ve awˬ lawn Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh g'aw taˉ ve awˬ lawn, awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve maˇ nawˆ cehˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ chiˇ nyi ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ-oˬ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo miˬ heˆ ve maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maꞈ te daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw htaˇ shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw tehꞈ shawˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, ca poˬ ca leuˉ ve awˬ ceuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ lawˇ hpaꞈ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ poˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve teˇ ceuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tzuhˬ bvuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'o hk'e shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi nyi sheˍ, yaꞈ k'aw toˇ ve ceh kaꞈ ji jaw k'ai ve chi awˬ hk'e shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e te cawˬ tuˬ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ awˬ ve yawˇ hui kaˇ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ, mawˬ htawꞈ shehˍ kehˬ ciˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pfuhˇ ve chi awˬ hk'e maˇ awˬ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw leh guˆ daꞈ leh suh ve maˇ k'oˆ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e chaw yaˇ chi awˬ tzuhˬ maˇ bvuhˆ htaˇ k'o awˬ daꞈ dehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ bvuhˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yoˬ law k'o hk'e shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ. Tawˇ yaw ve hpawˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ maˇ g'a-oˬ le. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hawˇ beuˬ hawˇ taˆ maˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ leh shaw chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 45 te leh 51 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceˬ leh haiˬ ve awˬ ceˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ a shu le. Awˬ shehˍ hpaˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la leh g'a mawˬ ve k'o, awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ ceˬ lehˬ, ngaˬ ve jawˇmawˇ haˆ haˆ maˇ k'awꞈ la taˍ tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw hui geh caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve k'o, awˬ ceˬ oˇ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ nyi maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ hehnˇ chaweh ciˍ yanˍ piˇ leh, chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ geh chehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hui lehˬ ciˍ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ yawˇ maˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ chi ve maˇ g'a maˍ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e yawˇ laˬ ve awˬ paˇ neˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, maꞈ te daꞈ ve maˇ k'oˆ, a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬ hiˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ meuꞈ ve teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ hpe lo htawˇ kaꞈ anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ maˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laˬ ve awˬ paˇ neˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ ve teˇ hk'awꞈ, hk'aˬ ve teˇ ha pa, hk'aˬ ve teˇ nyi htaꞈ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ aˬ htoꞈ ma te maˇ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hk'aˬ htaˆ laˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ maˇ le, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ, yawˇ hui ve zuhꞈ maˆ maˇ k'oˆ, awˬ ha teˇ hpaˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui chi awˬ hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, chi hk'awꞈ nehˉ hk'awꞈ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ, hk'aˬ ve teˇ ha pa, hk'aˬ ve teˇ nyi htaꞈ laˬ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ yawˇ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ a ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui Yeˍsuˆ awˬ pon chi hk'e te tiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e te maˍ, chi hk'e te awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te dawˆ shawˍ ve chi ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi shawˉ laˬ ve maˇ k'oˆ, nehˉ hk'awꞈ laˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ nyi ha pa htaˇ laˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh gu hehnˇ taˍ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ peuˬ ve yoˬ law k'o hk'e, Yeˍsuˆ yaꞈ nyi shawˉ pawꞈ laˬ, yaꞈ puiˉ haˉ laˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ dawˇ a tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ gu hehnˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ ceˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ k'awꞈ te leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw teh taˍ peuˬ ve tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo heˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la biˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, yawˇ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ leuˇ k'ai leh, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ la taˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ te leh shaˍ tiꞈ maˇ te ve miˬguiˬ a loˍ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Nawˬ leh chi hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ hk'e nawˬ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ to leh awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˇ taˍ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ poˬ laˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Caˇ leh, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ naˉ 51 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Haiˬ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'awꞈ la taˍ sheˍ tehꞈ yawˇ chi hk'e te dawˇ leh awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw hui geh teˇ geh awˬ chawˇ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le. Yawˇ htaꞈ yuˬ leh chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo baˬ keu piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo ciˬ geuꞈ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ leh, haiˬ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw hui geh awˬ chawˇ te ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ hui te ve hk'a leˇ te ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha a hk'e leˇ maˇ ponˬ piˇ le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ co-e htaˇ hk'a gaˬ te leh yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Eˬ, ngaˬ ve Awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ laˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ te naˍ mvuhˇ naˍ taweh a shaꞈ teꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ taˇ law chehˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh a shu teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ ceˬ ve aˉ yanˇ, awˬ ceˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to a shu htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh chehˇ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yanˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh chehˇ ve laˇ. Nawˬ leh chi hk'e ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh ve yoˬ law k'o, nawˬ hk'e awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ve awˬ ceˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ-oˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ, aˉ yanˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ te tcuh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh cawˇ ve yoˬ. Nawˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh-oˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceˬ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ awˬ hk'e haiˬ ve awˬ ceˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, hk'aˬ hk'e ve htaˇ daꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ shawˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te htaˇ daꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ shawˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ ka tiꞈ yeˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceˬ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ te taˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ te ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hpawˇ lo caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ sheh k'ai ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ maˇ biˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui te g'a kuiˬ te g'a cawˇ ve hk'e te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ henˇ chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e te coˇ caˇ leh henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htawˇ maˇ chaweh te g'a ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ tan te leh awˬ hk'e yehˬ k'a htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ tan te-a leh awˬ hk'e yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ awˬ tan te leh awˬ hk'e yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ piˇ g'a ve awˬ ceˬ chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e ve awˬ ceˬ chi awˬ hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh chi aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ leh yawˇ g'a k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ tan te leh, yawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yehˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh awˬ vuiˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ-aw le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ nawˬ pehˬ piˇ g'a-oˬ laˇ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to awˬ ceˬ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ caˍ maˇ taw, hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te mawˬ hpehꞈ tuˬ le. Shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ a shu yawˇ ve heh kanˉ htaꞈ g'awˬ te chiˇ veu leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve awˬ yanˇ ceh kaꞈ yuˬ maˇ g'a. Hk'e k'o, shiˉ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ shawˉ haˆ hpeuꞈ a leh, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yuˬ maˍ cawˇ le naˍ tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, shu awˆ laiˬ te a ve k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ maˍ ve, chi hk'e ceh te chehˇ ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ le. Nawˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ yehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ meh chi hk'e ceh pfuhˇ a ve htawˇ kaꞈ, nawˬ kanˉ te ve chi hk'a biˇ maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to awˬ ceˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˬ k'a cawˬ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ ta te leh ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Nawˬ hk'aˬ hk'e ceh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ-aw le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui keunꞈ piˇ ve hk'e, co ha hpawˇ caˇ tuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a caˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh laˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e ceh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ-aw le. Hk'aˬ hk'e ceh maˍ piˇ chehˇ-aw le. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ te leh awˬ ceˬ hk'a shuˍ te leh haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'aˬ hk'e ceh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ-aw le. Yaꞈ shawˉ nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, yawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e chi hiˉ ceh tiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ co caˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ te ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve kanˉ chi awˬ shaˍ te shaˍ k'awꞈ uiˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te yawˇ ve kanˉ uiˍ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh awˬ hk'a dehꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha leuˉ leh yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ leh, a ciˉ ma chaweh yawˇ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ leh te tcuh ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hoˇ ehˍ g'aˇ hteꞈ te leh uiˍ chaweh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ te shaˍ te i k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ piˇ taw piˇ ve kanˉ htaꞈ a yehˇ maˇ te ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, yawˇ ve kanˉ shaˍ te shaˍ te i k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh piˇ laˇ ve a yehˇ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui awˬ ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ piˇ maˍ piˇ tuˬ, kanˉ chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ ceˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, haiˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ nyi sheˍ choˬ kaˬ lo yawˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ laˬ taˍ tehꞈ dawˇ ve pa taw, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ te, awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ htaˇ k'o teˇ ceuˬ te, chi hk'e te ve pa taw leh, haiˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yonˍ g'a chehˇ-aw laˇ? Yawˇ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ le. Maˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ g'a mawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ mawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e, chaw yaˇ mawˬ htaˇ k'o daꞈ ve htaꞈ te ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ htaˇ k'o hk'e, laiˉ ceuˬ te k'ai ve chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ htawˇ kaꞈ awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ geh teˇ geh kanˉ ho te paˍ htaꞈ kaꞈ dawˆ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ nyi sheˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ laˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, shu htaꞈ kaꞈ chi hk'e te dawˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hehˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh maꞈ htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh leh, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve le. Maꞈ htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ-aw laˇ. Heh jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve laˇ. Kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ htawˇ kaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o hk'e, chaw yaˇ uiˍ la daꞈ la maˇ g'a. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la maˇ g'a. Nawˬ nyi sheˍ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ la tuˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la g'a-oˬ laˇ? Daꞈ la maˇ g'a le. Shaˍ te shaˍ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ laˬ leh, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ peˍ pa ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'e taˇ te le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw hui geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ te ve chi awˬ hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te ve maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ ve g'uˇ peˬ awˬ pon, yawˇ ve caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ htawˇ kaꞈ awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Shu nehˉ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve te mawꞈ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ kaꞈ yawˇ geh awˬ chawˇ te leh, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ toˇ k'ai ve chi hk'e taˇ te le. Liꞈ hpu Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ, venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui taˇ chehˇ taˇ toˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ lawˉ bon veˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ le. Mehꞈ g'uˬ pehˬ lo tawˆ la ve htawˇ kaꞈ, mehꞈ g'uˬ maˇ nehˉ ve daꞈ jaˇ ve suhˉ veˆ teˇ veˆ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, haiˬ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'e maˇ hpehꞈ leh, ka tiꞈ yeˬ ve daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ co co cawˬ piˇ-oˆ.